Чиит тӧлні хазых чуртасха тартарына школада хаҷаннаң хайығ салылча. Пу киректі улуғлар постаң пастапчалар. Анзына улуғ кӧзідім полды пу наада Асхыстағы лицей-интернатта ирткен ӱгретчілернің спартакиадазы. Марығға килгеннер тиксі аймахтағы ӱгредіг учреждениелернің ӧмелері. Араласчылар пис спорт кӧрімінің кӧсмекелерінең сынасханнар. Ол санда скиппингче, стол кистіндегі теннисче. Иреннернең ипчілер алынҷа марығласханнар. Пірее спорт кӧрімінде ӧменің ынағ, чапчаң тудынғаны паалалған. Редко піс учурасчабыс, піди, ниме, мындағ мероприятие, вот Аскизский лицейде вот иртірілче, аннаңар даа, ниме, чоохтас пілчебіс, кемні-де ӱр кӧрбезе тоже, ниме, сағынмасчабыс, піди чоохтас пілчебіс. Тархын ӱгретчізі Виктор Чебодаев Ис пилтірінең килген. Пу арғы мӧрейні иртірбинче, шахматтар кӧрімнерінде аралазадыр. Пастағы партияда Чоғархы Асхыстағыларнаң ойнирға киліскен, утып алған. Че кӧрізіг наа ла пасталча. Алнында уламох кӱстіг араласчылар. Полған на школа артыхтарын сығарча нооза. Хайзы даа чиңіске чидерге кӱстенче. Че піди тоғазып, чоох алысханы полғанына ла аарлығ. Чыл сай шахмат ойнапчабыс. Пірееде, ну, ортазына читіре читчебіс, а пірееде маң чох полза. А киліспинче тимненерге. Уроктар паза олимпиадаларға тимненерге, ам выпускной экзаменнерге тимненіп, маң чох полып парча. Иштінер школада ла палалардаң консультациялар иртіріп. Марығның иң хынығ чардығы волейбол кӧрімінде ирткен. Ойын уғаа хазыр парған. Ис пилтірінің чапчаң хыстары ӧк пилтіріндегілерні майыхтырып, ӱзінҷі орында артыс саларға прай кӱстерін салғаннар. Че андағ ла ой полбаан. Ӧк пилтіріндегілер хайзы алҷаастар иткен дее ползалар, хандыра ойын кӧзіт пиргеннер. Аннаңар оларға ох иң кӱстіг ӧменең, Асхыстағы лицей-интернаттың, пастағы орын ӱчӱн кӱрезерге ӱлӱс тӱскен. Пастағы орынға сығарға сидік полар. Самый кӱстіг командалар ойнирлар. А піс сағынчабыс, хайди тигі, мағат постың хынған ойынын кӧзіт пирерге. Ам хызыҷахтар, ну, ипчілернең піди киске пістің состав тигі, кӧзіт пирлер. Ну, уже ікінҷі орында одырчабыс тигі. Пу спартакиадада артыхтарның артығы пазох Асхыстағы лицей-интернаттың ӧмезі полыбысты. Пис спорт кӧрімінің тӧртінде пастағы орындалар. Истегі школада матлама ойынның чапсыты. Олар ікінҷі орынға сыхханнар. Ӧк пилтіріндегілер ідӧк чиңісчілер санында. Мында піди хада чыылызып, арғы мӧрей пастыра чахсы тынанып алғаннар ӱгретчілер. Амды оларға ӱгредіг чылын тӱзімніг тоозыбызарға халды.